Belai khe hambai puila chini social media team rokno. Chwng sai mankha tini phurungni 10ta rogo. Tini phurungni 10ta o kaisa gotona patimung nugwi mankha chwng. Sukanto Das, 5 Battalion TSR ni jawan tei duijona chini Jomatia, bumung khai kaisa khai Maki Singh Jomatia tei kaisa khai Kiron Jomatia. Chwng nugwi mankha borokni upore guli kogwi bini pore kaisa chini Maki Singh Jomatia bo thwikha. Hwnkhe omo hai khe bar bare chini borokni upore je akromon choli tongmani, obono chwng khub naisleo. Chwng khe ba sob somoi sao, chwng joto borok, as a borok hisabe wansa tei borokni bisingo chwng kuno din divide khaiya. Hai phano tinio chwng nugwi mano bare bare chini Tiprasani upore jebabe akromon choli tongmani, obono khub selengo state government obono jate initiative nanani bagwi obo ma chaitoknai, karon chwng nugwi mankha, thangnai obo chini, tamo kamo bumung? Aloni Sakhi Jamatia. Aloni Sakhi Jamatia no bo haino hai rape khaiwi butharnani chesta khlaio, kintu kunu phano obono action najakya. Hwnkhe omo hai khe chini borok dophani upore jodi bare bare reaction jodi omo hai khe khlai tongkha, hwnkhe chini borok dophano mwthangna bagwi chwng onno step phano chwng ma nanai. Aboni bagwi ang state government no ang koina muchungo, omo hai khe je wngwi tongmani jorago oboni upore norok nojordari ma khlainai. Karon omo hai khe jodi norok khlaiya hwnkhe chini borok dophani bachinani bagwi chwng onno step phano ma nanai hwnwi ang kha khlaio. Karon chwng nugwi mano bare bare aswk din chini borok dophani upore jebabe ottachar, rape, butharjaknani, tinibo chwng haino hai nugwi mano 10ta rogo, omo hai khe directly je shoot khlaimani, obo khub chaya, obo khub selengma singsa samung je borok khlaimani, Sukanto Das no, bono jate immediately romwi tini bini upojukto sasti rwnani bagwi ang koio. Karon omo hai khe jodi khlaimani, oboni sasti, murder ni sasti bono ma rwnai, ebong bini sasti suicide, tamhinai phasi rwnani wngthung hwnwi ang kha khlaio. Karon chini borok dophani upore jebabe ottachar khlai tongmani, je direct shoot khlaimani, obo chaya. Hoitoba borokni bisingo problem phano wngwi mano. Problem no solution thangwi borok mano, kintu omo hai khe je chini borok dophani upore direct je guli chalaimani, abo khub chaya, abo khub selengma singsa samung. Aboni bagwi state government wngthung, chini je government phano wngthung, o jaga go borok initiative ma nanai, ebong o je guli koknaino bono immediately sasti ma rwnai hwnwi ang kha khlai. Hindi bai. Haino hai chini electronic media channel rokno kha kaham hamjakmung yapharo. Chwng norokni media channel ni bisingtwi nugwi mankha je tini phungni 10ta hai jorao chwng Bishalgarh 5 Battalion TSR ni Gokul Nogoro je khoroksa Sukanto Das hwnwi buini dophani borok, buini dophani borok, chini Tripura dophani borok Make Singh Jamatia tai Kiron Jamatia no kogwi khoroksa jagao no chini Make Singh Jamatia spot dead tei kisa tabukbo hospitalize. Oboni bagwi ang ADC haphang wngwi belai khe kha khammani yapharo. Tamni bagwi hinkhe chwng obo hai jorao borok tamo wnglaikha abono siya. Boni bagwino bongni poribar chwng saimano chwng Tiprasa dophani bororok khoroksa nukhungo chakri khaikhe hwnkhe bini uporoi jotono chwng depend khaiwi cholilaio. Boni uporoi jotono nasingjak. Bo hai borokno tini tamo jani wngwi je bini tabukbo chwng detail bini bwsa khorok bwswk bo jagani obo hai khe chwng tabukbo clear khe maya, just media ni bisingtwi manmani. Boni bagwino ang tini obono kha khammani yapharo je Jesa tamo wnglaikha abo chwng siya, tamo khe je ghotna twi phano wnglaikha, abo nijirani bisingo jothesto sawi solution khlaikha hwnkhe chakhamu. Phiyaba omo hai khe ostro rok tisalaiwi bwthalaimani aboni bagwi belai khe chaya. Abono ang omo hai kheno ani ang demand khaio je obono ang aboni bagwino selengo je omo hai khe samung hamya khlaiwi bwtharmani obo belai khe chaya. Aboni bagwi nukhungni bororok boni kha khama haino ani bo kha khamo. Chwng aboni bagwi jara je koknai, hai khe bono guli khainai, bono chwng media ni bisingtwi mankha, bo kaisa thana o thangwi bo sak bedekno surrender khaikha hinwi khwnao. Aborokno bo chwng thik upojukto naikani jotto oro kunu kisu, mane ain no twiwi kunu kisu khlaiya, thwngyawi upojukto bini ain ni sasti khlainani bagwi ang demand khaio. Chwng Tiprasa dopharok tongnairok norokno bo ang koio, omo hai kheno chini o jorao chini dopharokno je tini tini thangwi omo hai samung hamya samung sitra khlaijak tongmani chwng aboni najyo bichar maya wngwi tongo. Oboni bagwino najyo bichar mannani bagwi, najyo upojukto sasti rwjaknani bagwi, bichar mannani bagwino chwng demand khainai. Boni bagwi tongnai je chini Makesing Jamatia tei chini Kiron Jamatia, norokni nukhungo ani bektigoto wngwi, ang ani family wngwi kha khamung yapharo, norokni kha khama haino ani kha khamwi tongo. Khoroksa chini kaisa, tamni sanai, kaisa sengkrak boni langma chobani bagwi belai khe kha khamo swkma.